Ataupun waktu Mi'raj. Ata Isra, Ibu, nyan perjalanan Nabi dari Masjidil Haram u Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa u langit pertama sampai ke Sidratil Muntaha, nyan geuboh nan Mi'raj. Maka watée malam-malam, geutanyoe watée taéh malam, teukeujot malam, watée ka teukeujot, nyan geuyue Mi'raj. Geuyue Mi'raj. Kiban Mi'raj? Geuyue seumayang. Seumayang sunat. Karena seumayang geupeugah lé Nabi, mi'raj ureuëng meuiman. As-salatu mi'rajul mu'minin. Watée ka tami'raj malam ka taseumayang, lapang dada, peungeuh pikeran, sang-sang beuban gadôh. Fokus pikeran tapujoe Allah Subhanahu wa Taala sebagaimana Nabi geuék u langét. Nyan Teungku, watée nyan Nabi ban lheueh musibah. Dua droe ureuëng nyang geugaséh, nyang sayang, Abu Thalib dan Khadijah woe bak Allah. Óh lheueh nyan, hadirin berbahagia, Nabi neujak u Taif, dipeulét, dipeucrok ramé-ramé di nanggroe Taif. Tetapi semua itu terlupakan. Artinya, dikalahkan ata nyan lé nikmatnya neuingat Allah Subhanahu wa Taala, perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe hayeue that-that, hadirin berbahagia. Maka nilai ibadah salat lebih tinggi, wajar, karena payah geucok keudroe Nabi keudeh u Sidratil Muntaha, sedangkan teumpat nyan, hadirin berbahagia, nyoe han ék jangkau lé ureuëng laén, teumasok Jibril. Teumasok Jibril. Nyan bak teumpat Nabi geudong geuteurimong seumayang. Nyan Jibril hana undangan keunan. Tugaih Jibril peungon Nabi sagai. Trok bak teumpat terakhir untuk teurimong seumayang, Jibril han leupah geuék keunan. Geuyue ék lé Nabi han geutijak ék. Keunoe Jibril, neupeungon ulôn tuan. Sampai seuleusoe buet nyoe, geukheun lé Jibril, "Tidak Muhammad, lôn tuan 'oh noe batas. Lôn tuan jak peungon gata 'oh noe sagai neuyue lé Allah. Keunan lôn tuan hana undangan, lôn tuan hana jeuet langkah. Meunyoe Allah hana izin, hana peue coba-coba. Gata ka geuizin Allah karena geuundang, sesungguhnya engkau dijaga oleh Allah Subhanahu wa Taala." Maka ilôn meunyoe lôn jak keunan, nyan ka teukeucak-keucak that lôn, kheun Jibril. Meunyoe lôn jak lôn keunan, hai Muhammad, badan lôn akan anco, meuleleh lagée timah keunong apui. Meunan dahsyat that keudeh. Neukalon mantong 'oh tingkat perjalanan Nabi yang menuju dari Baitul Maqdis untuk menuju u ateueh keudeh Teungku, nyoe hana gampang. Pesawat terbang nyan dipo u ateueh jih ketinggian, kadang-kadang sampai 31.000 kaki. Sigoe-goe kadang-kadang na nyang 40.000 kaki. Nyang sinan daerah nyan, meujanjam meunyoe cuaca daerah tanyoe sinoe, nyan sampai 40 derajat Celcius, derajat cuaca, i ateueh nyan. Karena awan tinggai miyueb. Nyan tanyoe kiban cara meunyoe lam tuboh secara bebas tanyoe na di alam nyan. Maka nyan han jeuet taudeb Teungku. Perjalanan Nabi kon 'oh nan. Oleh kecepatan berjalan. Lagée Nabi ipeupo lé burak minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, ya. Nyan melampaui cepat kilat. Artinya, ngon cepat cahaya mantong tajam Nabi. Mantong burak plueng, tajam jih ikeue burak meutuwah nyan. Coba neubayangkan. Kecepatan pesawat terbang mantong, maksimal pesawat terbang hana si jet. Meunyoe pesawat terbang maksimal nyan iplueng 1000 kilometer per jam. Rata-rata 800 atau i ateueh 800 dimiyueb 900. Saboh-saboh 1000 kilometer. Ipo. Sijeuem, hadirin berbahagia. Maksud keuneuk bandeng, meunyoe ngon perjalanan Nabi nyan hana bandengan Teungku, jiôh tinggai likot nyang lôn keuneuk peugah. Nyan dumnan ipo mantong Teungku kecepatan. Nyan manusia meunyoe bebas meudeh hana ikon di dalam pesawat, tuleueng Teungku meusaho keunoe u yup. Neupatéh neukalon mantong ureuëng balap Honda. Neukalon mugée-mugée gampông lôn dijak beungoh nyan, peuet lapéh bajée. Bajée nyoe, bajée jih, na koran, na karton lom. Ulôn pakai jaket, jaket nyan payah boh resleting, resleting keudeh u likot lom, peungeut angén. Deng bak mugée, "Keupeue lé resleting u likot?" "Bék teumo angén ko." "Oh, peungeut angén, ah." Nyan dum geujaga bék goyang tuboh, karena hantaman udara yang berlawanan teuga that. Cuba neubayangkan that, Nabi geupo teuh burak hana geusok bajée lagée nyan. Dipeupo lé burak kecepatan luar biasa, tinggai kecepatan cahaya likot. Tetapi Nabi Muhammad watée geutreun dari langét Teungku hana pilek, flu, payah opname 2 buleuen, hantom na deungoe. Ha? Hantom na deungoe. Si balap Honda droe malam nyoe dari sinoe keudeh u Aceh, di Minah ureuëng mandum droe balap. Neubalap laju 250 balap. Padum na tuléh lé Jepang ngon dari 280, 240 malam, nang keubah 40. Nang keulan pat rot utak, pat rot geulinyueng, pat rot idong. Hana peue coba-coba. Nyoe keu tanda keubesaran Allah, Teungku. Geujaga lé Allah, karena geuidin, karena ka geuundang. Ka geuundang. Sabab hana geujak keudroe Nabi. Meunyoe meunan pakon hana patéh. Walaupun donya ka canggih that, payah patéh, Teungku. Nyoe keu jeuet singoh meunyoe berbahagia. Kafé-kafé nyan ladôm na nyang patéh, Teungku. Mungkin itu sangat, itu mungkin terjadi. Pajan kheun nyan tayang. Selama kana teknologi, kana handphone, kana Twitter, macam-macam dum, Telegram, ureueng kon kana, maka nyan baru ka mulai patéh. Tetapi sang lom nyoe, teungoh coba lé kafé nan teupeue lé lewat Yahudi. Nyoe kana meusé droen kirém péng u Banda Aceh. Neukirém péng keu aneuk. Ikheun lé aneuk, "Ayah, neukirém péng keu lôn 2 juta, Ayah, singoh kubayeue péng kuliah," umpamanya. Neujak atau umpamanya, atau Sigli, atau Bernun, ya, kirém bak bank 2 juta. Nyang teungoh diupayakan lé ureueng-ureueng carông, ureueng-ureueng kafé, nyan péng nyang neukirém nyan beutrok Banda Aceh na cara, nyoe nyang geuteungoh pike. Kan péng ideh, péng isinoe peue ôn neukirém? Oh, 50, mo 10 ôn, umpamanya. Ha? Ôn 100. 10 ôn. Ka sijuta teungoh. 500 ribèe teuk ôn 20. Nyan teutimong keudeh beupéng nyan cit bèk péng laén. Nyang keu nyan deungon diupaya sang hanjeuet. Ideh angka sagai pada kalon, kana, oh, kai tamong péng 2 juta. Tak cek, "Pak, na cingeng na tamong sak péng tu?" "Kali tamong, Dek, 2 juta." Kan péng nyan ijok, péng nyan teumpat tinggai Bernun. Angka sagai kirém keudeh, kam tamah saldo jih 2 juta rupiah. Péng ideh ibayeue. Nyang péng ikirém nyoe, na, inoe ikirém keudeh teurimong péng nyan jih. Payah tajok bak ureueng nyang intat. Andai kata nyoe ka jipeugah lé kafé, mungken ubena kafé ka patéh na mé reuet. Tapi nyang keu hai, han jipeugah, trong kiamat han jipeugah, tanyong, ka keu trong kiamat hai patéh, ka hai patéh, ka na keudeh. Patéh keudroe mantong. Ya, nyan nyang golom mampu manusia. Tetapi Allah subhanahu wa taala, hadirin berbahagia, ka jiôh leubeh mampu geupeubuet. Maka manusia hana peue jak bandeng-bandeng. Peue nyang galak droe Allah jipeubuet. Neukalon Nabi Muhammad ngon tuboh kosong. Artinya, hana pakai persiapan, pakai bajèe beusoe, pakai nyoe, lagèe awak nyoe, awak astronot, macam-macam alat dum, trok bak idong itôb. Nabi hana payah meunan. Geujaga keudroe lé Allah Subhanahu wa Taala. Beliau bisa beradaptasi dengan lingkungan yang ada pada saatnya. Padahai aléh kiban leupie di ateueh peue seuuem, peue leupie, meunyoe seuuem pih luar biasa seuuem ideh, karena semakin watèe semakin toe ngon cahya mata uroe. Cahya mata uroe nyan mangkon gantong. Isinoe kon, isinoe mantong geulumpang minyeuk tadé padé. Inoe na dé padé. Ipat mata uroe, jadeh masak. Meunyoe geupeutrön posisi mata uroe beuôt teuk, óh posisi buleuen, tadé padé, nyan meusigoe ngon ureueng adé masak. Tapi Allah carông, geujaga lé Allah. Óh noe posisi kaum ada. Meunyoe nanggroe leupie-leupie teungku. Nyang keujeuet kana geupeugah watèe beuet-beuet na geupeugah bahwa nuraka uroe dudoe na nyang leupie, na nyang seuuem. Nyang leupie, nyang seuuem apui. Rupanya na cit nuraka leupie. Kiban nuraka leupie? Kon leupie lagèe leupie malam nyoe neuduek, kon lagèe leupie neujak manoe lam krueng. Leupie that-that teungku. Kon dum lagèe lam kulkas. Hana bandeng. Meulam kulkas mantong tasak jaroe han jeuet tasak. Leupie teusuet utak, leupie. Utak teubiet keudroe, teubiet-teubiet tamong utak. Igoe teusuet-teusuet. Watèe leupie keu udu tuan, hai kuteulé leupie that, geubri seuuem. Ikheun lé laén seuuem that, hai kuteulé, geubri leupie. Han lé angén. Meuinanggroe mandrang nanggroe kutub nyang mantong kan, teusuet aneuk jaroe tu luwa mantong beuôt nyan lagèe top teuh. Sang-sang ijo-ijo keudeh, meunoe-meunoe aju nyan. Nyang keujeuet di awak nyan keunan eunteuk buka-buka, lamah bak TV, na apui lam rumoh. Memang leupie that deh. Leupie, igoe hana payah tapeugah-peugah. Meutatap keudroe, dub, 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 meunan-meunan. Ya, nyang keujeuet di awak nyan kayém, eunteuk jak-jak, eunteuk ka meuseue leupie nyan, jan-jan lagèe awak alam miet gasien, hana peucaya, ék theun. Ya, leupie that-that. Man tabayangkan tu, meunyoe keudeh laju-laju, keudeh laju-laju. Pakiban, kuasa that Allah subhanahu wa taala. Tapi bisa juga ada kehidupan di sana. Jeuet cit na kehidupan di sinan nanggroe nyan na berbagai. Allah carông geuatô manusia, cuma manusia tidak pandai berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dumnan jiôh reuôh reuah, apoh apah, payah, tantangan dahsyat that bak geupeugét, bak niat cok seumayang lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin berbahagia, watée Nabi neutreun, maka tantangan luar biasa sampai-sampai ureuëng nyang ka meuiman jeuet keu kafé, nyang ragu-ragu menjadi kafir. Hanya segelintir orang atau berbagai yang meyakini bahwa Isra Mi'raj itu memang benar ada bak masa nyan. Abu Lahab nyan cit tukang pulok phon. Padahai Abu lagée Nabi. Peue deungoe kah kawai langét? Ata phon peukara haba nyan meunoe buet Abu Jahal. Ban beungoh kalon Nabi duek meuseujid, lewat Abu Jahal tanyong, "Peue laén that goe duek, peue na haba barô lam uroe nyoe?" Cukup paléh jih. "Peue na haba barô lam uroe nyoe nyang sakét-sakét ulée kamoe?" Mak keubeutulan na keuh peugah Nabi. "Na peue?" "Hai, lôn tuan meuklam Isra Mi'raj, hai, neumé lé Allah dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa sampai u langét pertama, kedua, sampai Sidratul Muntaha. Lheueh teurimong seumayang. Pajan kajak?" "Beuklam." "Kawoe?" "Nyoe ka trok keunoe." Jadi beuklam kajak, beuklam ju kawoe. Nyoe. Ka jeuet peugah bak awak nyoe nyang mandum. Maksud, wahai awak nyoe ka jeuet peugah, bék pakai sidroe. Lôn rayeuk keu Nabi, biet-biet ya hai ureuëng lé Abu Jahal. Peugah. Geupeugah aju Nabi, Nabi hana tuléh. Saudara-saudara sekalian, lôn tuan meuklam neupeu Isra Mi'raj oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kan geujak keudroe. Jih kan meuri bak ayat deungon mau, peugah ayat ureuëng kafé. Subhanalladzi asra. Bak asra nyan jih deungon. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Artinya ada orang yang dijalankan. Nyang keu Muhammad, meunyoe meunan Nabi kon geujak keudroe. Nyan meunan. Óh lheueh deuh lom bahwa meunyoe peugah nyang kadang meulumpoe, dilawan lom lé ayat, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Nyan meunan. Sebab makna abdun, takrif abdun, na jasad, na roh. Meunyoe meunan tertolak alasan-alasan ureuëng orientalis nyang peugah Muhammad nyan mimpi. Bah meunyoe lumpoe peue urusan teuh peue peuhék droe teuma nanti berbagai. Meuseu lumpoe. Meunyoe lumpoe ada awak nyan jameun kon kai patéh. Meuseu lumpoe kan? Oh, lumpoe hana sampai nyang meupaké meunan. Karena nyoe kon lumpoe, karena beutôi-beutôi, maka hai patéh lé awak-awak kafé nyang berbahagia. Kan? Allah nyang mé, geumeungaku keudroe lé Nabi, neuba ulôn lé Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ureuëng, oh, nyan na baik, keu karak-rak jadi aku meuiman jih kan jadi lé. Alah, hai Muhammad hai. Suk lewat lé lom. Sidroe ka cukup treb ka kupatéh jih, tapi uroe nyoe sakét ulée aku meunyoe nyan haba. Suk lewat lé lom. Jih cit awai kan jaga nyan tapi haba-haba. Ya Abu Bakar, kau meunan geuh nyan. Meunyoe peue makna patéh ureuëng jih kon, meunyoe uroe nyoe hana tapatéh. Manyak kon udeb si Muhammad nyan hantom nyang hana jujur, sabe jujur. Apa maknanya kalau hari ini kita ingkari ini? Maka meuimanlah Abu Bakar nyang bagaih that meuiman keu dua. Ka kira lé Abu Bakar, peue makna ku meuiman baroe, baroesa, baroesa raya, nyang ka u likot, thon nyang ka u likot, peue makna meunyoe nyoe han patéh? Hana mungken Muhammad nyan bohong. Nyang keu nyan tantangan iman dahsyat that. Bak masa nyan hadirin yang berbahagia, dipulok Nabi luar biasa. Ya, na ikheun pungo stres, tukang rekayasa, macam-macam dum. Tapi hendak ada persoalan jika meunan neuatô lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak gampang untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Hana gampang untuk tamita pahala, tentunya ada tantangan-tantangan, hadirin yang berbahagia. Namun Nabi geulalui dengan ketabahan, sabar, dan Nabi yakin that bahwa Allah tidak menyia-nyiakan beliau menjadi rasul, pasti geujaga lé Allah di dunia sampoe di nanggroe akhirat. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia, maka tersebarlah Islam dan ditém seumayang ureuëng watée nyan bansigom donya, walaupun hana meurata mandum. Tetapi uroe nyoe mi meutuah di nanggroe Jerman, berbondong-bondong uroe nyan sigoe 1000 droe ureuëng teuma Islam. Gara-gara deungoe azan, ban maghrib deungoe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ureuëng mi teungoh keureuja, watée diazan uroe mi salah. Ureuëng teungoh keureuja nyan teubiet mandum dari kantô, yak deungoe putra nyan. Teupeungaroh ureuëng. Maka jih Jerman inoe, terutama di Hamburg, nyan na saboh meuseujid, lôn kalon, Meuseujid nyan hana mic. Meuseujid rayeuk, tapi hana pakai mic. Takot pengaruh gob. Di Denmark sendiri pakai mic di dalam suara, hana pakai u luwa. Di Belanda na cit, tapi mic jih hana u luwa, teuma. Di Amsterdam, termasuk di Den Haag. Pokok jih na ureueng Islam di deh ka, teuma. Bèk sampai meunoe na, i gob ka itamong. Tateubiet tanyoe, tapi han lot lé. Bèk meusak-sak that dalam. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe syedara meutuah, jaga. Tamong agama Allah beubeutôi-beutôi, bèk teubiet-teubiet lé tamong. Karena tamong Islam, tamong agama, kon tamong teubiet partai. Hadirin berbahagia. Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia, ngon agama tamudép, ngon agama tamumaté, 'oh tawoe bak Allah, agama tapuwoe. Geubangkét uroe dudoe, tanyoe beuteumasok lam saf umat Muhammad. Singoh akan neukalon di akhirat, saf yang paling besar dan panjang. Nyan keuh saf umat Muhammad, hana laén. Karena yang paling le umat Nabi Muhammad. Bayangkan dari jameun sampai kiamat dunia, nyoe mandum umat Nabi Muhammad. Ya, asai ka Islam nyan umat Muhammad mandum. Teuma umat Nabi laén hana lé akhé jameun nanggroe. Nabi awai nyan menurut golongan watèe tertentu. Watèe akhé masa soe Nabi nyang akhé. Nabi akhé, Nabi Muhammad, umat mandum nyoe harus meuiman keu Nabi Muhammad. Ya. Walaupun ureueng laén. Kon meucéh, nyoe keu soe Nabi Muhammad, peue ureueng Arab mantong, kon. Nabi Muhammad geuutus lé Allah keu bansa Arab dan keu bansa Ajam. Keu bansa Arab nyang udép masa Nabi dan keu bansa Ajam nyang udép masa Nabi. Keu bansa Arab nyang udép 'oh lheueh Nabi dan keu bansa Ajam nyang udép 'oh lheueh Nabi. Artinya, dari jameun sampai kiamat dunia, Nabi Muhammad nyan nabi terakhir. Maka neukheun lé Allah, "Qul inni rasulullah ilaikum jami'a." Takheun lé gata, hai Muhammad, hai, sesungguhnya lôn nyoe utusan Allah nyang utus keupada gata banbandum. Artinya, sampoe kiamat dunia, nyoe keuh nyoe nabi nyang terakhir. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu yang berbahagia, droeneuh nyoe dan ulôn tuan mandum di dunia sebagai umat Muhammad, meunan cit aneuk keturunan geutanyoe. Di akhirat 'oh geubangkét tanyoe lam saf umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya, "Wa may ya'tihi mu'minan." Sibarang kasoe nyang woe bak Allah dipuwoe iman. Meunyoe bunoe dipuwoe desya han geutueng. Peue cit puwoe? Dipuwoe iman. Maka kiban? Qad amila shalihah, kon iman mantong, na bukti keimanan, na ipuwoe amal saleh. Fa ulaika lahumud darajatul ula. Maka keupada ureueng nyan geubri pangkat nyang manyang oleh Allah. Jannatu adnin, neupasoe dalam syurga oleh Allah. Tajri min tahtihal anhar, ada sungai-sungai yang mengalir di bawahnya. Khalidina fiha, kekallah mereka di dalamnya. Wa dzalika jaza man tazakka. Demikianlah balasan Allah terhadap ureueng-ureueng nyang peusuci droe daripada dosa. Siapapun yang berdosa, segeralah mencari ampunan dengan taubat, taubat yang benar-benar nanti berbahagia. Tasesali buet nyang ka u likot, nyang salah nyang ka takeureuja. Tasesali buet wajéb nyang pernah tatinggai, umpamanya seumayang, puasa dan sebagainya. Seumayang nyang ka tatinggai, wajéb qadha. Karena nyan utang dengan Allah. Utang ngon manusia wajéb bayeue, peue lom ngon Allah Subhanahu wa Taala. Adapun na ileumèe-ileumèe barô kadang-kadang na ipeugah lewat-lewat ceuramah. Hana payah qadha seumayang, jak tanyong bak gurèe, na gurèe gampông. Rata ulama, mandum ulama sependapat bahwa salat itu wajib diqadha. Karena utang ngon Allah wajib bayeue, hadirin berbahagia. Qadha seumayang, kemudian bayeue utang gob nyang pernah tapeungeut, lakèe meu'ah bak ureueng nyang pernah tazalimi, meujanji han lé taulang, hadirin berbahagia. Nyan ka teumasok syarat-syarat daripada geuteurimong tobat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wa dzalika jazaa'u man tazakka. Sadaqallahul azim.